Pahlawan tak dikenal, buah karya Toto Sudarto Bachtiar. 10 tahun yang lalu, dia terbaring, tetapi bukan tidur sayang. Sebuah lubang peluru bundar di dadanya. Senyum bukunya mau berkata, kita sedang perang. Dia tidak ingat bila mana dia datang. Kedua lengannya memeluk senapang. Dia tidak tahu untuk siapa dia datang. Kemudian, dia terbaring, tapi bukan tidur, sayang. Wajah sunyi setengah tengadah, menangkap sepi padang senja, dunia tambah beku di tengah derap dan suara merdu. Dia masih sangat muda. Hari itu, 10 November, hujan pun mulai turun. Orang-orang ingin kembali memandangnya sambil merangkai karangan bunga. Namun yang nampak wajah-wajahnya sendiri yang tidak dikenalnya. 10 tahun yang lalu, dia terbaring, tapi bukan tidur sayang. Sebuah peluru bundar di dadanya. Senyum bukunya mau berkata, aku sangat muda.